Já, þá var maður komin í æfingasalinn og svona og það dugir ekki bara að vera tegja og toga, það verður að hafa mataræði í lagi og svona. Þannig er Eyjólfur, matvælafræðingur, er aðstofandi svona við val á fæðutegundum og svona vegna þess að fæðan skiptir náttúrulega gríðarlega miklu máli svona og þetta er náttúrulega gríðarlega miklu fagmenn í þessu og veit alveg hvað þeir eru að gera og svona og þannig að það hjálpast alltaf, það er ekki spurning. Og það er ber sem stími þetta meir í mat og svona og þetta ég taki hraustlega á þessu. Nú, hann vill að ég sem sagt bara taki þetta bara með guðskaflunum og svona bara skófla þessu upp í mig og svona ég náttúrulega fer að hans ráðum og þetta er náttúrulega alltaf að ég taka vel á þessu fyrst að eru fagmenn sem eru aðstoðamann og svona þetta eru sérfræðingar sínu sviði og svona og svo var farið út í svona aðeins harðari aðferðir og svona og síðan var nú bara pumpað upp í mann og svona og en þetta á allt eftir að skila sig, það er ekki spurning og ég treysti þessu mönnum fullkomlega fyrir þessu það er eins og sagt er maturinn er mannsins megin það er bara spurningin hvorum megin hann er þetta er náttúrulega svolítið harkaleg aðgerð og svona en það er alveg þess fyrir því Já og hvað kemur þá í ljós býðum við 1 og 17 Ragnar þú ert ennþá 1 og 17 Ragnar þannig þessi matarkúr hefur nú ekki haft mikil áhrif Ragnar þú ert ennþá 1 og 17 og auk þess að hann offitusjúklingur Ragnar hefur ekkert þetta að segja Ragnar segði eitthvað þú ert 1 og 17 offitusjúklingur jæja Ragnar og við skulum leifa Ragnar að melta þetta og lítum á meðan á þetta Ragnar þó, Raggi feit